Имам Бухарис «Адаб ал-Муфрад» олу жайнан чохь дуьйцу, СаӀид ибн Аби Бурдас аьлла: «سمعت أبي يحدث», шайн дас дуьйцуш хезара шайна иза аьлла. «أنه شهد ابن عمر رجلا يمانيا يطوف بالبيت». Ибн Ӏумарана Йеменера веана цхьа къонах гира тӀаваф деш. «حمل أمه وراء ظهره», шайн нана букъа тӀе а хаийна, тӀаваф деш хилла и къонах. «يقول», яра дешнаш олуш: «إني لها بعيرها مذلل». Боккъалла ша цуьнан эмкал ма ю цунна мутӀахь йолуш аьлла. «إن أذعرت ركابها لم أذعر». Нагахь эмкало шайна тӀехиъначунна зе дойахь а, амма ша ма дийр дац шайн нанна зе олуш. И дешнаш олуш тӀаваф деш хилла цо. «ثم قال: يا ابن عمر», цул тӀаьхьа аьлла цу къонахчо: «ХӀай Ибн Ӏумар», аьлла, «أتراني جزيتها؟» Ша цунна бекхам бина хетий хьуна аьлла, шен ненан хьакъ дӀадала хетий хьуна ша аьлла. «قال: لا», аьлла Ибн Ӏумара, ца хета шайна аьлла. «ولا بزفرة واحدة». Цо хьо дуьнен чу воккхуш бина болу узаран, цхьа узарана дуьхьал бекхам бина ца ваьлла хьо аьлла. «ثم طاف ابن عمر», цул тӀаьхьа Ибн Ӏумара тӀаваф дира, «فأتى المقام فصلى ركعتين». Макъамул ИбрахӀим олучу метте дӀа а гӀуьттина, Ибн Ӏумара ши ракаӀат ламаз дина, «ثم قال», цул тӀаьхьа аьлла: «يا ابن أبي موسى», аьлла, «ХӀай Ибн Аби Муса, إن كل ركعتين تكفران ما أمامهما». Шина ракаӀат ламазо хьалха ахь летийна долу къиношна гечдо хьуна аьлла. Ахь шина ракаӀат ламаз дича, хьалха летийна къиношна каффарат ду хьуна иза аьлла.